Lombok Mesir tadi kada kenal kaya ibu batis. Warnanya habang, biginya banyak, baunya menyengat, tapi rasanya kada padas. Nah, rupanya penampilannya aja. Bujur ganal awak. Itu urang Mesir kalah lawan Indonesia, halus aja bandanya cabai rawit, tapi rasanya padas. Hebatnya Indonesia ini, halus aja awak, tapi pedas. Kemudian di antaranya lagi yang membatalakan puasa. Cepat aja kita nih supaya banyak kukulihan. Di antara yang membatalakan puasa malam, di antaranya memasukakan sesuatu ke dalam rongga badan. Adapun di antaranya kada batal puasa, sebaliknya nih, kada batal puasa, tidak batal puasa dengan bacelak mata. Jadi bacelak mata kada papa. Kan sunnah bagi laki-laki bacelak mata. Jadi laki-laki ini sebujurnya sunnah bacelak mata. Tapi ulun seumur-umur kada biasa jua nah bacelak mata. Padahal sunnah ini bacelak mata nih bagi laki-laki nih. Kita ini kada terbiasa. Bila sampai kita nih bacelak, mah kada sing kijipan lagi buhannya melihati. Asa belain ja, asa aneh, karena kada terbiasa. Padahal sunnah bagi laki-laki itu bacelak mata. Biasanya buhan habib-habib, ya Allah, kita melihat pakai celak mata. Nah, kan celak itu ja memelihara jua lawan mata. Entah apa itu bahannya. Jadi itu kada membatalakan lawan puasa. Kenapa? Karena mata itu kada termasuk daripada rongga. Dan demikian lagi kada batal jua puasa dengan sebab mandi. Nah, ini pertanyaan semalam nih di minggu nang setengah bulan nang lalu. Kaya apa aja mandi? Maksud mandi ini kan mandi untuk menyegarkan badan. Oh, ngarannya mandi biasa. Mandi sekedar menyegarkan badan, nang kada menyegarkan badan itu apa? Yaitu mandi, mandi sunnah, umpamanya handak sembahyang Jumat, atau mandi nang wajib karena junub, maka itu mandi wajib. Ada ini mandi karena memberasihi awak aja, atau lagi mandi menghilangkan najis. Nah, ini mandi memang sekedar apa? Menyegarkan badan, kaya kita mandi waktu pagi, kadada karena junub, lalu mandi, menyegarkan badan. Atau lagi kita mandi kemarian sore, menyegarkan badan, tangah hari pun, iya jua boleh-boleh aja. Kalau itu untuk menyegarkan badan aja semata-mata, bukan karena sunnah, bukan karena mandi wajib, itu namanya menyegarkan badan. Nah, batalkah? Kada batal puasanya dengan sebab mandi. Dan jika meresap airnya kepada batin daripada segala lubang, lubang bulu-bulu, ngarannya nih, bulu roma aja bahasa Indonesia. Kita napa ngarannya rajin nyambat? Bulu napa? Nih, bulu anu nih. Bulu napa ngarannya? Asa cagat bulu awak ya. Bahasa Indonesia bulu roma aja. Macam-macam jua roma nih. Ada nang bisa benyanyi, ada jadi biskuit. Ada nang bisa batalkan asam habib. Macam-macam roma. Nah, ini dengan sebab mandi, jika pun meresap airnya ke batin daripada segala lubang-lubang pohon bulu roma dan juga rambut, meskipun asa kerasaan masuk nih, misalnya ke dalam badan, meskipun kaya itu, maka bahwasanya itu kada membatalakan jua. Kada sampai, kada sampai kepada rongga nang lainnya nih, daripada lubang-lubang nang terbuka, maka itu kada membatalakan dengan puasa. Dan lagi tiada makruh bagi yang puasa mandi. Makruh pun ada jua mandi itu. Kalau pang makruh mandi kada papa. Boleh-boleh aja. Asal liut sudah aja lalu mandi. Apa nih? Selucut di luar panasnya hari lalu mandi, kada masalah. Nah, itu mandi itu. Makruh pun kada, cuman apa? Dan lagi yang selainnya nih lagi, dan beminyak, beminyak pun kada batal jua. Beminyak, minyak rambut nih. Dan lagi bercelak tadi, hanya saja yang demikian itu khilaful aula. Artinya menyalahi yang utama. Atau mandi, bacalak, baminyak, tiga macam itu dinamakan khilaful aula. Arti khilaful aula itu di bawah daripada makruh. Artinya menyalahi nang utama. Jadi kita menyalahi nang bagusnya. Artinya yang bagusnya kada usah mandi, kada usah bacalak, kada usah baminyak rambut. Itu apabila bagi nang puasa. Itu nang bagusnya. Cuma bila inya handak kebiasaan baminyak sudah, kebiasaan mandi, kebiasaan bacalak, nah, maka itu pun kada sampai mencapai derajat makruh. Apalagi haram, apalagi batal tadi. Nah, jadi boleh-boleh aja itu. Nah, maka nang tautamanya bagi orang nang puasa bahwasanya jangan mandi, jangan baminyak, dan jangan bacalak. Karena bahwasanya mazhab Imam Malik batal puasa dengan bacalak. Ada mazhab lain, mazhabnya Imam Malik batal. Di Mesir itu makam Imam Syafi'i ada di situ, tapi banyak penganut orang Mesir itu banyak bermazhab Maliki. Orang Maroko, daerah Afrika itu banyak mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i nang banyak di Asia, kalau mazhab Hambali di daerah Irak sampai Saudi Arabia itu mazhab Hambali. Tapi kalau kita di Asia Tenggara sini banyak mazhab Syafi'i. Nah, mazhab Maliki, ujar sidin, batal bacalak. Tapi kita sini mazhab Syafi'i, maka kada batal dengan bacalak. Dan lagi, dan lagi akan datang perkataan. Nah, jar sidin ada kena kisahnya masalah banyu nang masuk ke dalam rongga nih, nang sebab mandi nih. Nah, ada penjelasan nang panjang lebarnya. Dan lagi akan datang perkataan bahwasanya jika termasuk air ke dalam rongga daripada lubang-lubang nang terbuka, seperti ke dalam talinga masuk banyu nih, ke dalam talinga tatkala mandi menyelam karena menyejukkan badan, maka batallah puasanya. Nah, cuman itu sudah hati-hatinya. Apabila mandi karena menyigarakan badan aja tadi, bukan karena mandi wajib, bukan karena mandi sunnah, maka lalu menyelam mandinya. Ini banyak nih sebabnya. Pertama, mandinya bukan mandi wajib. Nang kedua, mandinya benyelam, lalu masuk banyu ke dalam telinga ataupun ke dalam nang lainnya, maka batallah puasanya. Berarti kebalikannya nih. Apabila inya mandi, mandi wajib, benyelam, sekali nyalaman aja sudah naik sudah. Mandi wajib nih, apa aku kebiasaan sudah mandi ini benyelam. Bilanya mandi bakubui, asa was-was. Nah, orang patuh nang mandi di sungai nih. Banyak nang sah jaku nih langsung aja betimpai ke dalam sungai. Mandi ja pian bakubui ini, uma asa was-was. Nah, asa kada liput aja. Karena kebiasaan kita sudah mandi ke sungai. Iya tuh, bilanya mandi ke sumur, timbul ditajuninya sumur tuh. Timbul tengok kanan tengok kiri, kadada jua urang, cabulinya sumur. Ujar asa was-was ya. Asa kada dapat maginnya mandi di keran ya, jadi mandi benyalam aja. Nah, tapinya mandi wajib. Nah, tapi imbahnya sekali benyalam itu bukah dah keluar. Nah, maka itu lalu termasuk jua, maka itu kada apa-apa. Atau lagi mandinya kada benyalam, artinya bakubui nih, mandi ini bakubui lalu masuk banyu ke dalam telinganya, mandi wajib, nah, maka itu kada batal jua. Itu perbedaannya. Nah, artinya apabila kita mandi itu tadi bukan mandi wajib, bukan mandi sunnah, lalu mandi di sungai banyalam sampai kemasukan banyu, maka batallah puasanya. Nah, ada pilihan, pilihan untuk kada menyalam. Nah, tetapi dan lagi tiada batal puasa dengan babuang darah. Nah, tapi babuang darah dengan apa rajin kita ngarannya nih, babuang darah rajin. Apa nang di kepala nih rajin. Nah, basungu. Nah, kada batal sih. Kada batal puasa dengan sebab basungu itu, babuang darah itu. Cuman nang bagusnya, nang terutamanya sebaiknya jangan waktu berpuasa itu. Kenapa? Sebab itu bisa mendaifkan badan, meolah badan kada kuat karena darah kita dibuang meskipun darah kotor. Nah, maka itu menyebabkan badan jadinya asa letoy. Akhirnya ya nang bisa pecah puasa. Nah, Dan lagi jika kaluar jubur. Ini urang napa bahasa wahini, bahari kaluar jubur nyambat ambien. Ambien, wasir, ya ta. Nah, jikalau kaluar dubur nih, urang nang bapenyakit, urang nang bapenyakit wasir tadi, maka tiadalah batal puasanya dengan memasukakan atau termasuk dengan sendirinya, karena sangat hajatnya kepada memasukkan dia. Nah, kan itu kaluar nih kita, kaluar jubur itu tadi, lalu kada kawa nih, kada dimasukakan, alih banar duduk. Ulun aja tahun semalam tu masih ada anu akibat apa nih, makan lombok hari-hari, tabal lombok nah, akhirnya panas anu, soalnya lah kan ada jua takaluar nah, jadi kadang bilanya baduduk ini nah asa anu, waktu kita pengajian ini kadang ada aja perasaan tuh sebelum berangkat ke Mesir tuh nah. Di situ tulak ke Mesir sana rupanya kan kada ada lagi makan lombok, orang sana kada bisa makan lombok. Mie ini gin ai, mie-nya produksi Indonesia. Rupanya baulah pabrik buhannya nang gasan dikirim ke sana nih, Indomie. Dibuka mie ini cuman nang ada cuman minyak, kicap, lawan bumbu, lombok kadada. Orang sana kada bisa makan lombok. Jadi kita nang Indonesia ini patuh makan lombok, apalagi orang Jawa, orang Sulawesi, atau lagi orang Padang sana, kawan-kawan nih abut mai bacari lombok. Jadi nang tukang masak mencariakan lawan lombok, lombok Mesir tadi ganal-ganal kaya ibu batis. Warnanya habang, biginya banyak, baunya menyengat, tapi rasanya kada padas. Nah, rupanya penampilannya aja bujur ganal awak. Itu orang Mesir kalah lawan Indonesia, halus aja bandanya cabai rawit, tapi rasanya padas. Hebatnya Indonesia ini, halus aja awak, tapi pedas. Rupanya kada ada lagi makan padas, hanya ampih aja sorangan sana tuh. Jadi rahatan puasa kita nih, puasa lalu takaluar itu tadi, lalu kita masukakan, nah maka itu kada batal. Kan memasukakan nih ke dalam, nah, itu kada batal. Nah, atau lagi inya termasuk sorangan, nah maka itu kada batal jua. Kenapa? Karena itu sangat kita memerluakan untuk memasukakan itu. Nah. Dan lagi wajib membasuh duburnya daripada camarnya. Nah, itu wajib kita dibasuh dahulu, dimasukakan camarnya atau lendirnya yang ada padanya jika tiada memberi mudarat akan dia. Masukakan nih ta.